Está bien esa bolsa. Esos son ratones, güey, no seas tonto. Échalo, échalo. No le atinaste. Tienen que meter la bolsa. Alguien, Métela. algún valiente. Ahora. Con un palo, empújalo, güey. Ya se acabó. Oh. No, ya ahorita. Listo, se acabó la diversión, ahora barran. Ya están sus 250 varos.